llanw yma yn yr adran goedwigaeth ar bnawn di Mercher. Pencampwriaeth, dringo polyn, 100 troedfedd, Ewrop. Wedi noddi gen ysgyfarna, a Dewi Piw yn gadw gwmni fi. Dewi, mae hon yn dipyn o gystadleuaeth. Wel, fel ti'n gwybod dy hun, es ti fyny hwn dy hun llynedd, ynddo? A sythau fyny, wel, rhyw fath o fi fyny, anyway. Ar y fi gyrraedd y top, anyway. Ond fel mae Iron di dweud, hwn ydy'r gorau o'r cleimwyrs yma heddiw, a hwn ydy'r pres mawr heddiw. Yn arian mawr yn fan to'n does? Yndi, gen ysgyfarnad y noddwyr, de. 300 hanner o wobr i'r cyntaf fyny, mae yna 7 yn gystadlu. Ie, a hein di'r fel dweud gorau sy'n heddiw. Dwi'n gwybod y boi cyntaf, mae'n fyny ben ei hun. A gan mae 7 sydd, yn amlwg un sydd yn mynd gyntaf, Nick Brooks sy'n mynd gyntaf. Nick di hwn, dwi'n meddwl mae Nick ochrau Llangollen neu wrth ymwyr Wrexham. Cymrod, io. Cymrod, io. Ond... Mi gath o fyny mewn siwt Spider-Man y gynharach heddiw, felly mod i arfer digon. Dwi'n gwybod os rhywbeth i jyst i blesio'r plant ydyn ni, neu be, ond yn anffodus nes i fethu hwnnw. Wel, plesio hun fydd o wan os nillydd o. Ie, dwi'n gwybod, a dwi'n gwybod fydd o'n y bil heno yn dathlu, be bynnag ddigwydd. Dwi'n abod y boi yma. Reit te. Allan ni weld amser oes sydyn iawn fan hyn, gallwn ni. Allwn. Mae nhw'n bildio fo fyny, felly adeiladu'r tensiwn. Di, mae Bill Lowacki, un o'r prif swyddogion yma heddiw, mae o'n gwneud yn siarad ni drwy hyn wan o ran dechrau rhasys a felly. A hyn ydy'r goreion yn y gamp. Ie, sydd yma'n y sioe ar y funud, ie. Dwi'n meddwl bod gyda ni un o'r goreion yn y byd sydd wedi setio fel chi dweud record newydd. Yn diweddar rwan, Dan Whelan, Wilson nes ymlaen. Oedd wrthi'n yn St Asaph oedd hi'n setio fo yn y Woodfest yn gynharach o rhyw thefnos yn ôl, ie. O dan na weiliad i fyny 80 metr, ond mae hwn yn 100 metr heddiw. 100 troedfedd meddwl gael yna. 100 troedfedd yw. 100 metr chydig ar uchel. Reit, mae Nick Brooks yn gallu gweld mor uchel ei, ne? Ac i ffwr a fo, pigau ar y tu blaen, a dechrau addawol iawn. Ie, mae'r hein lli fflio fyny. Un slip yn fyna. O'n anffodus. Un slip mae'n gymryd yn de, achos mae mor agos rhwng y bechgyn yma. Yndi, gawn ni weld pam... 60 troedfedd. Gawn ni weld mwyn David, pam na ddau mynd efo'i gilydd, mae un slip yn costio... A mae'r llall yn ei weld o, a wedyn mae'n meddwl bod mae'n fantes efo fi. Yndi, hollol. A rafu chydig. A dyna ni, canu'r gloch. Chwarae teg i Nick. Nick Brooks. A mae Nick wrth i estalwm iawn o chwarae teg, ac wrth i fodd... Ac yn hapus i gyrraedd ac yn cydnabod y gymrydwyaeth. Ie, yndi. Yn dangos y ffordd yn y cymal cyntaf.